Kas poleks tore, kui sisse kukuks kõik visked? Viiendal veerandajal tabab märki iga öeldud sõna. Coolbet, aus ja eestimaine. Tere reedet! Õhtule korvpallisaade, viies veerandaeg on taas eetris ja täna räägime Euroliigast. Stuudios on külas Heino Enden, tere tulemast! Tere! Ning õhtule poolt siis saadet vedamaad Jarmo Jaagomägi ja Ville Ärike. Ning Euroliiga veerandfinaalid täies hood on võibolla juba natukene vale isegi öelda, et hakkavad lõppema siin, mõni paar on läbi saanud edasipääsejad selged. Heino, eile siis läksid edasi Kaunase Žalgiris ja Istanbuli Fenerbahce, võitsid oma seeria 3-1 ja räägime siis täna põhiliselt Žalgirise rohelisest fenomenist, et Pireus olümpiakosega 4 mängu, playoffis 3 tükki võidetud, põhiturniiril veel 2 võitu nende vastu, et millega Šarūnas Jasikevičius nüüd meeskonna nii mängima pani, et tõepoolest sellisest mitmekordsest euroliga võitjast siin väga selgelt üle käidi? Noh, eks ta ehitas seda meeskonda juba ju mitte ainult see aasta, vaid juba hakkas siis, kui ta Žalgirisse tuli. Ta tuli poole hooaja pealt. Esimene tema nii-öelda teene võib öelda on ikkagi Lekevičius, kes enne seda istus pingil, oli siuke mõne minuti mees, pärast seda sai väga palju mänguaega. Ehk tema näitel võib öelda, et Lekevičius on suutnud igasse mängijasse, kes meeskonnas on sellist enesekindlust süstida. Ehk noh, koged mängijana, ise hästi enesekindana mängijana suudab ta seda ka mängijatesse nii-öelda sisendada, mitte nii kui seal enne mängu mingi motivatsiooni loengud pidada, et see töö käib ilmselt pidevalt. Ja seda on nii kui näha kõikidest mängijatest. Ehk see 10 meest, kes tal praegu kasutada on ja keda ta nii kui väga vastavalt siis vajadusel või vastavalt päevale kasutab, kõik, kes väljakule tulevad, väga täpselt teavad, et nad julgevad asju ette võtta, nad julgevad teha, mingid asjad on kokku lepitud ja kui me nüüd võrdleme siin, noh, ütleme jällegi lihtne meil tuua Eesti koondisega näiteks võrdlust, et kui Eesti koondis mängis sellist pikka rünnakut, mida tegelikult Žalgiris praegu ju nagu viljeleb, siis vahe ongi siin Žalgiris ja meie meeste vahel see, et nemad kogu aeg otsivad korvi, kogu aeg ollakse nagu teravad, otsitakse, kust läbi minna, kogu aeg käib nagu mäng korvi suunas, aga ei kiirustata nende visetega ja lõpuks leitakse ikkagi see õige koht või õige mees, kes selle korvi ära teeb, kas siis ebavõrdne vahetus või kõik on nagu väga põhimõtted on kokku lepitud. Aga see, et mis selle fenomen on, ongi täpselt see, et alles ise hiljuti mängimise lõpetanud, ta teab, kuidas neid mänge mängida, ta teab, kuidas meeskonda üles ehitada, ta teab, mida mängijatel vaja on, et ennast avada või oma tugevad küljed välja tuua, ta on suutnud seda seal nagu teha nendega. Et ega siis, kui me vaatasime Davis seal hooaja alguses, siis väga mitmed küsisid, et mis kuradi mees see seal on, mida, mis ta üldse seal teeb, et tuleks ära saata. Aga noh, seal oli selge pilt, mis see Davis või kes ta peab olema praegu sel hetkel, et noh, see kõik on ju plaanitud ja ei ole nii, et täna ei mängi saada minema, juus iga mängija, kes siin on võetud, on mingi omaduste põhimõttel võetud ja neid omadusi tuleb siis hakata välja tooma oma jooksul, panna ta meeskonna jaoks tööle, need kõik välja tuua, seda nad on suutnud. Oli see üllatav ka, et see ülekaal tegelikult Žalgirisel nii suur oli, et siin Kaunases tegelikult kummaski mängus ei läinudki eriti nagu pingeliseks asi. Noh, võibolla see oli tõesti, et sa küsid õige küsimus, et see, et nüüd Žalgiris võitis, ei olnud minu jaoks üllatav, eriti pärast põhiturniiri kahte viimast mängu, ehk Moskva CSKA ja siis selle sama olümpiakose vastu, ehk pärast seda, eelkõige pärast viimast põhiturniiri mängu ütlesin, noh, ma nagu oma seal tutsalt ringkonnas välja, et ma näen Žalgirises väga potentsiaalselt ka euroliiga võitjad seas sellise mänguga, nagu ta praegu on. Et kui kõik asjad, noh, miks spordis on vaja, eks seal on kahest mängust küsimus, poolfinaal, finaal, miski pärast ma üldse ei kahelda, et olümpiakos ära võidab, sest kuidagi see olümpiakos neile nagu sobib. Et kui me vaatame nende mänge ja mängijate tüüpe nii-öelda Fenerbahcega, kellega neil nüüd tuleb kokku minna, siis palju ebamugavam vastane on Fenerbahce Žalgiris, nad on enam-vähem sama tüüpi meeskond, hästi komplekteeritud, ka 10-11 meest mängivad ja kõik on samal nagu tasemel, et siin tuleb hästi selgelt Žalgiris õnnestus põhiturniiril korra võõrsil võita, kodus kaotasid, nii et siin on, tuleb väga-väga huvitav mängija, vaat nüüd tõesti hakkavad mängima need väiksed nüansid seal. Üks pool on, kui Žalgiris hea mäng, aga just seda kas veidset mängu vaadates, siis
Olympiakos oli kuidagi eriti mannetus kaitses, mille poolest need kogu aeg kiidetud on, et sammu võrra maas katte tagant sai kohe peale visata, et millest see võibolla selline Olympiakos ära vajumine või kehv? No seda on mul väga raske öelda, millest see on tulnud, aga ega see on terve hooaja vältel, Olympiakos ei ole näidanud sellist stabiilsust, nagu ta on kogu aeg enne nagu näidanud, kuigi jah, koht oli neil kõrge, aga noh, see mängiti hästi võrdselt, palju võrdselt mänge. Ja ütleme, kui jälle korras Algirisele tagasi minnes Algiris, selle ajal kõik sellised otsustavad mängud on, või ütleme, punkt-punkti mängud suurem osa on võitnud kõik, mis just näitab, et seal meeskonnas on sisu, seal on tarkus, seal on ka mängijad, et ega siis Jassi Käävitsus ei näita igat rünnakut pingilt ette, mida teha, vaid mängijad ise juba teavad, kuidas see mäng on üles ehitatud. Aga Olympiakose puhul jah, et tal tasevad endale väga palju visata, kui suuris ise viskavad, noh, suhteliselt vähe, eile küll tuli natuke rohkem 60 punkti, noh, mis siis, et võõral väljakul sellise meeskonna kohta, kui suuris ka kõik mehed ju peaks praktiselt veel mängisid see nii-öelda see kolmas mäng. Et ka nende rünnak oli suhteliselt mannetu ja ega seal on, ilmselt on mingid lahkelid ja on kurid võrrelda ka mõlema meeskonna näiteks ründemängu ja ka kaitsemängu, siis üks oli mõlemal pool väga organiseeritud, ehk Algiris, kuidas nad kaitses abis, et loomulikult seal tuleb eksimusi, aga ütleme, et see põhi, kõik teadsid täpselt, mida peab tegema. Ilinetti ikka tuleb välja, unustati blokeerima, et see on normaalne, aga Olympiakos seda ma küll ei näinud väga, et seal hästi palju liiga rünnak oli seda tagamängijate peal, need muud kui patsutsid, see palli ei käinud, tulid sellised hullud visked, no jah, vahest nendega võidad, aga noh, sellised, ütleme, kus selged joonist, millega Olympiakos oleks näinud, et ta tahab Šalgirist võita, mina küll ei näinud üheski mängus. Kui nüüd Žalgirisest tervest hooajast rääkida, siis noh, ilmselgelt sügisel ma usun, oli väga vähe neid inimesi, kes arvasid, et jõuab Final Fouri. Noh, küsimus oli selles, et kas playoffiga jõuab üldse kaheksa hulka. Ja noh, eelarve jääb ju ikkagi Euroliiga sinna tagumise otsa poole. Heino, kas sa oskad öelda, millal võis hakata nägema seda, et nüüd Žalgiris võib tõeliselt hea hooaja teha? No see oli ikkagi, ütleme seal, ma nüüd ei oska neid mänge täpselt öelda, aga ütleme ikkagi põhiturniiri teises pooles oli näha, et nende mäng muutub stabiilsemaks, mehed on stabiilsed, ehk praksed nagu ongi, et noh, täna ei lähe nüüd üle, kolmas mäng ei olnud Ulaana, see oli nulli peale, eile oli põhimõttes ja see ongi selle meeskonna tugevus. Ja seda oli näha, et kõik tulevad nagu järgi, et neil on selged liidrid, Pangos, Davis, Jan Kunas on alati selline nüüd raudkindel mees, et ma ütlen, tema punkte polegi alati vaja, aga ta teeb neid ka, et kes nii-öelda see meeskonda seal koos hoiab ja teeb ja seda hinge nagu loob väljakul. Kõik olid lülid olid nagu paigas ja see kogu aeg see meeskond arenes, või kogu aeg väikes sammudes oli näha iga mänguga. Ja vahepeal oli ju lootus, et neil on võimalik ka seal tulla kolmandaks või isegi neljandaks juba. No siis tuli see paar kaotust, mis oli nagu selged seal, et kus seal Himkile kodus kaotati sellised mängi, mis oleks nagu tegelikult pidanud võitma. Aga noh, juunid olid jälle vajalikud edaspidi. Aga mida just iga mäng põhiturniir lõpupoole seda rohkem oli selge, et see Final Fouri koht on täiesti loogiline. On see üllatav ka nüüd, et ikkagi nii hästi see meeskond käima sai? No just see eelne küsimus, et see on küll üllatav, et nad nii kindlalt võitsid Olympiakos. Selles, et nad võidavad, ma nagu uskusin sellesse. Kindel selles ei saa kunagi olla, kuna on play-offist küsimus, aga ikkagi, et see seerian põhiturniiril võideti nagu mõlemad mängud ja selles mõttes, aga et nii kindlalt jah, et üle ollakse seda, see on veidi üllatav. Et Brandon Davisi nime tõid juba välja, aga mulle ei siin seeres silma selline mees nagu Beno Udrich ka, kes põhiturniiril oli selline väga kahvatu, aga Jassikevits ikkagi meest nüüd usaldas ja suuri minutit ei mänginud, aga tõi need tähtsad hetked, kui Pangosel võibolla nii hästi välja tundi hoidis seda meeskond üleval ikkagi. No jah, ma seda nime välja veel ei jõudnud tuua, aga see, et miks ta meeskonda võeti, ma arvan, et just eriti ka eilses mängus oli ja siin viimastes mängus on väga hästi näha, mille peale Jassikevits looti. Väga koged mängija, kes on mänginud suuri mängija, kes oskab isegi, kui ta ei ole oma parimas vormis ja parimas nii-öelda enesekindluses, kogu aeg ta teda ju andis talle minuteid ikkagi ja võib-olla tõesti seal ka Žalgirises võib-olla pealt vaatad ja fännid, miks ta nii palju mängis, seda peaks meeskonnas minema lööma, aga ta oli äärmiselt vajalik mängija. Ta oli ikkagi see 90. mängija, kes just oma minutid ära tegi ja viimastes mängudes tegi ka väga olulisi korve. Et pallikaotsi tuli tal vähem juba, noh, mõning, et seal ikkagi ta võttis julgemini ette ja väga vajalik ja jällegi tema nii kui meeskonna nii-öelda management ja treenerit ettenägelikus, et keda on meeskonnaks vaja, et jõuda kaugele. Jassikevitsuse headust näitab kindlasti see ka, et üks asja on mängida põhiturniiril hästi, teine asja playoffis ka, et tema see nii-öelda enesekindluse süstim ilmselt on nagu suuresti selle edu võti. No treeneri peamine ülesanne ongi ju meestele see, et mitte pidada neid moraaliloengud või mingi psühholoogilise loengud, vaid see, et treener peab meeskonnale andma midagi. Ehk kui mehed tunnevad, et peatreener või treenerite nii-öelda brigaad annab taktikaliselt, usaldab neid, toetab neid,
annab uut nõu kogu aeg, et kus nagu eksiti, mida paremini teha, siis usaldus ka treeneri vastu kasvab. See, mis moodi Jesse Kävitsus igas mängus nagu hingega ise sees, seda me näeme kõik, eks ole, kes mänge vaatavad. Ja see on veel üks nagu lisamotivatsioon, et kui treener on ise niimoodi nii-öelda asja juures ja ega ta siis ju, noh, väga harva keegi saab seal pai, nagu eile sai Ulanovaseks ole, kui mängust ära, üldiselt tuleb seal suhteliselt nagu räige sõim, kui midagi eksitakse, aga see on kõik saavad aru, et see on asja eest, see on hetk ja pärast on jälle, järjest sa lähed 2 minutist mängu tagasi ja jälle siin treener täielikult usaldab. Et vaat see ongi see asi, et see ta on aus, ta on otsekohene, ta ei hoia kedagi, et keegi ei ole talle keegi pailaps, kõik saavad, sai Jankuna, see on kõik, kes eksivad oma rumalusest või noh, ütleme mänguliste põhimõtete vastu, aga see ongi just see, et ta, no selle meeskonna ehitamine ongi just see, et ei pea olema kõik superstaarid, aga sul peab olema meeskond, kes igaüks täidab oma lüli ja igaüks suudab, ütleme, tänase päeva ebaõnnestud või on keegi, kes suudab tänase päeva ebaõnnestud asendada täna. Jankunase nimi on ka siit juba läbi käinud paar korda, et aastal 2015, kui ma õigesti mäletan, tegi Žalgiris Jankunasega lepingu 4 aastaks 30+ mängidaga. Et ütleme, mingil moel võis panna kulme kergitama, aga nagu elu näitab, ega Kaunasest teatakse, et kes see mees on? Ei, no Kaunasest teatakse jällegi, eks seal teatakse tema tervisliku seisund, eks ole, kas on nõrgad kohad, mingi asja jäänab järgi, siis teatakse, kui pikka lepingud julged nagu teha mängijaga. Et ega noh, ütleme sinna, et Kordi Hõu mängis ju ka päris vanaks, ikkagi veel tunduvalt vanemaks ja mängis ka jäähokiteks, kus on veel nii kontaktsem mängija, kus võid iga hetk paugu saada. Et ega siin ongi, on täiesti individuaalne ja Jankunas on selline, et iga treeneri unistus, vähemalt minu unistus oleks küll selline mängija oma meeskonnas omad. 4-5 meetri pealt teatud mängudes ikka, noh, ei ole mees võimaline meeda viskama üldse. No aga millest see tuleb, et see on samamoodi, et nagu, ta on nagu naeluseinu, nagu vabakadki tuleb taguda, et seal ei saagi visata, kui sa oled vaba, siin on vabaks mängitud, sa oled enesekindel, sa oled harjutanud iga päev oma 500 000 viset teed, küll on nüüd sisse viskad siis. Et pigem on üllatus see, kui mööda läheb, nagu ongi, eks kõik isegi kommentaatorid ütled, et kuidas täna läheb, aga noh, ikka juhtub, ega... Ja siit keevistust veel rääkides, siis ikkagi tundub, et see Žalgirise värk on tal nii-öelda sama suur kui elu, et siin viimastel minutitel või see lõpuhetkedel tuli mehele pisar ka silma, et ikkagi hingega asja juures on mees. Noh, kui te tulete meelde, misugusele ta mängijana oli täpselt samasugune ta treenerina, ta oli mängijana täpselt samasugune. Ta õiendas ja mulises, aga ta tegi ja ta lõi teistele olukord, et mäletame, võtke Leedu koondis Jassi Kävitsusega ja ilma Jassi Kävitsuseta. Kuidas kadus ära kasutegur nendel pikkadelt, Jaftokastelt, Lavrinovitsitelt, kõikidelt kleisadelt, eks ole, kes tema käes need õigeaegselt sööte said, sest need ei ole sellised mängijad, eks ole, kes ise mängul. Ta lõi ise mängu, ta ise tegi ära ja ta lõi ka teistel olukord ja ta oli hingega mängu juures kogu aeg ja ta on siin täpselt samamoodi. Et siin on tal võibolla selles mõttes raske, et ta ise midagi teha ei saa, et ta tahaks küll vahepeal sinna väljakule minna seda nagu näha, aga seal, kuna mängusärki seljas ei ole, siis ei lasta. Ja tahtsingi seda nüüd küsida, et mängijast treeneriks niimoodi üleminek, et mängijana sa just nimelt saad ise väljakul neid asju kõike teha. Tegelikult praegu näeme siin Žalgirise pealt, et ega ta on leidnud need mängijad, kes suudavad väljakul teha neid asju, mida ta tahaks tegelikult, eks ole. Et aga ikkagi, noh, sa oled samamoodi olnud mängija treener, et mida see treener nüüd selleks tegema peab, et tõesti seal mängijad teeksid väljakul neid asju, mida... See on igapäevane töö. Ei, kõigepealt sa pead õiged tüübid leidma. Et tüübid, kes on valmis õppima, kes on valmis muutuma ja kes on mitmekülksed. Ehk et sa saad erinevaid mängijad nagu kasutada seal, eks ole. Noh, ütleme, et Ulanov ju ka aastaid tagasi või ütleme, kui ta sai ju kogu aeg on saanud suhteliselt palju mänguaega. Ta nähti ka, sama nagu Luka Doncic Realis, eks ole. Ta on antud kogu aeg talle mänguaega. Nüüd on hakkanud ka 3 väga stabiilselt sisse viskama. Noh, heile nagu erakordselt hea täpsusega, eks ole. Noh, et nii see ongi kogu aeg. Et see noh, kui mängijale usaldatakse ja kui sul mänguline olukord tekib, siis neil on ilmselt on see, et vaadake, keegi kui jääb vabaks seal kuni 10-12 sekundi, nad ei viska keegi kohe peale. Isegi väga head viskad. Mõni üksi, no Pangos võib-olla on ainukene, kes seda võis. No Milaklis ka muidugi. No Milaklis loomulikult, tema võib iga hetk panna, ta ongi ju viska, see on täitsa selge. Ja, aga just teised on nii kui praksid. Ega Milaklis ka väga esimese pealt ikka kohe väga ei pane. Mäletate ükskord, kui ta viskas selle viimase viske, pani küll sisse nurgasta, kuidas ta käivitsi, kes sõimata sai, see on äärmiselt valel ajal tehtud vise. Jällegi.
treenerid. Ja niimoodi asjagi jäävitsus kogu aeg õpetab. Sa ei tohi teha emotsiooni pealt panna, vaid sa pead arvestama meeskonna ja kõik asju, mis nii siin on. Et, aga samas vaadake, mis on Milakinse kaitsemänguga toimunud viimaste aastate jooksul. No, enne ta käis ainult viskamas paar korda, kui vise läinud võeti kohe ära. Nüüd ta mängib alab 25-28 minutit ja suudab ka kaitses võtta ka väga-väga agressiivsed ja endast pikemad mängijad. Ehk seal on väga suur areng toimunud tema mängus. Aga selge see, et no, Kevin Pangosega tundub, et ta on ikkagi 100% läpi pannud. Kindlasti, ja see on ammu selge, et Kevin Pangos, kui sinna tuli juba, see on algul selge, et see on väga õige mees. Et jällegi, eks ta pidi harjuma ja noh, kõik see, et ega siis see kaunase sama õhkond, et kui nüüd esimene või kolmas mäng peale siis Pireoses mängimist tuli sinna, ma arvan, et olen peakku selle, oli see löök, et see tervese saal oli roheliste. See oli neline psühholoogiline pauk, mida ma arvan keegi joodas, et terve saal ikka on roheliste. Et see on, no, see, üks kõiku kogendus, ikka mõjub, vaikse tala teades sulle mõjub, et siin toetab ikkagi noh, mass, et ei, loomulikult. Minu arust Jassi Keivitsus ütles väga head kuldsed sõnad mängu järel, et tema on kogu aeg uskunud meeskonna edus, et nüüd ta suutis mehed ka uskuma panna. Et, aga ongi, et, aga ega, ta, ja mitte, ega siis seal ei ole sõnu vaja palju, et noh, kuskil ütled, et mine ja tee, vaid ta näitabki oma selle sama käitumisega, et kui ta pragab kellegiga või näo täis sõimab seal vahest Davisel nii, et 2 sentimeetri kauguselt karjub näkus, on asja ja mängi teab seda. Järgmine kord ei tee seda enam. No. Et noh, ja tegelikult ta tegi ju neid asju siis, kui mängija tõesti, noh, ütleme, kas laiskusest või rumalusest unustas suks põhitõe ära, ainult siis ta nii reageeris niimoodi. Muidu oli ju kõik tegelikult ja tegelikult kogu selle sama usaldusega, ta andis ju mängu aega Udrichile ja Valinskas isegi ja need, ta igaks juuks ju mängitas neid, et järsku kellegiga midagi juhtub enne playoffi, uusi juurde tuua ei saa, Valinskas peab olema valmis, samas vajus, eks ole, ta kogu aeg üritas neile anda mängu aega ka otsustates mängu, et mitte ainult siis, kui oli plus 20 või miinus 20 ja see kõik oli väga pikalt ette mõeldud. Mis nüüd edasi saab, et pigem läheb nüüd elu ikkagi tunduvalt raskemaks, et nii korvijalt kui see tagaliinist on seal Fenerbahcel ikkagi teravad mehed olemas, et Vesel ilmselt üks paremaid sentreid Euroliigas. Kindlasti, ja ta on jah, just liikuv ja ta on võibolla ebamugav Žalgirise just eelkõige Kavaljauskase vastu, ka Jankunase vastu, et on palju kiirem ja liikuvam ja pikem ja selline, et selgelt läheb raskemaks, aga samas teistpidi võttes, et Žalgiris on nii kaugele jõudnud, kuhu keegi ei uskunud peale Jassi Keevitsuse, ma arvan, seal, et isegi mehed võibolla väga pikalt nagu sisemas seda ei uskunud. Ja nagu Jassi Keevitsus minust väga, väga hästi on korduvalt ka seda öelnud, et me võtame ühe päeva korraga. Me täna treenime, homme treenime ja niimoodi üks päev korraga me teeme neid asju, mida täna on vaja teha. Ja mäng on samamoodi, on üks mäng ära, siis vaatame, mis edasi saab, mis homme teeme, kas puhkame, treenime, kuidas treenime, kelle vastu treenime. Aga selge see, et nagu ma ütlesin, et noh, Final Four on Final Four, aga noh, tuletage meelde Müürsepa, eks, et CSKA, noh, mis juhtus, eks ole Final Fouri, see on play-off ja vahete vahel, noh, juhtub, muidugi jällegi, Fenerbahce on sama hästi komplekteeritud meeskond, et seal, kui ütleme, isegi kui Vesselil paneb seal 10 üks vabakat, siis noh, siis teda see kord enam mängu ei panda mitte, nagu siis finaalid CSKA vastu ja tuuakse järgmine mees ja noh, seal tuleb, seal on mehi küll, kes teevad ja seal on samamoodi on Obradovic, noh, meeskond ehitanud just selle Final Fouri jaoks ja sinna viinud, et kõik oleks terved, kõik oleks enese kindlust täis ja nii edasi ja nad on seda... Et see Baskoonia kaotus muidugi näitab, et noh, ju seal ka pärast 2-0 edu võibolla veidi lasti lõdvaks, aga ikkagi mäng algab 0-0-ist ja lõpeb 40 minuti pärast või siis natuke rohkem, eks ta on siis nagu näha, aga siin on veel ka pikk tee minna, et kes siis veel terve on, seal on neil palju mänge mängida ja aga noh, kindlasti mõlemad meeskonnad teevad kõik selle jaoks, et säästa oma mehi, seal need kodused meistrõjused jäävad teise järguliseks. Sa ütlesid, et jahtik Jaavitsis on mehe ka uskuma pannud, et nad on võimelised sinna Final Fouri jõudma, aga kas sulle tundub, et Jassi Keevitsus ise hooaja alguses juba uskus seda? Ma ei oska öelda, mis tema peas nii kui liikus. Ma arvan, et ta seadis endale selle sihi vaikselt sisemuses, et ta teeb kõik selleks, et vaevalt ta mehi sellega koormad. Ja ega vaatak, see on ka hea ütlus, et ära kuula seda, mida ma ütlen, vaata seda, mida ma teen. Et ega tegelikult treener, just see, kuidas ta mängijate suhtub, kuidas ta mänguaega annab, kuidas ta neid usaldab, et see tegevus annab rohkem mängijatele enese kindlust kui see, et ma käin iga päev ütlen Ville, et sa oled tubli ja mina ja pane ja panen nii kui kõik sisse. Et sõnad tihti peale ei ole nii suur tähtsus kui just see, et kuidas sa nagu mängus ja kuidas sa reaalselt nagu käitud ja kuidas sa nagu ka ebaõnnestumisi, kuidas treener vastu võtab, et kui sa on tehtud õiges kohas, ta kunagi ei pragagi. Mänguline vise visati mööda või midagi tehti, kaotaski palli ära, ikka juhtub.
aga just selliste rumaluste peal, kus on kas noh, mingist ei viitsin mõelda või seal ta nagu, ma arvan, et ta enda sisemuses kindlasti ta on võitja tüüp, ta on võitleja tüüp, aga ta ei ole seda kunagi kuskil välja öelnud ja mis ongi õige, miks seada, me läheme üks mäng korraga, me võidame tänase mängus vaatame, nüüd vaatasime ära, jõudsime playoffi, järgne vastane olümpiakos, esimene mäng on väljas, no nüüd keskendume sinna, keskenduti, võideti ära, nüüd on järgmine mäng, no ja nii, nii ta läheb ja see ongi väga hea, kui sa suudad nagu aga mängijad panna, mitte mõtlema sinna ala ülejärgmise mängu peale või kuhu me sellel kevadel tahame jõuda, vaid üks mäng korraga, me oleme sellel tasemel meeskond ja väga hästi toimib. Aga jah, ta on selline mees, et ega ta ei oska nii-öelda esikohast madalamat eesmärki teada võistud. Aga ta on õiglane, ega ta on ka see, mis ta siin ka kohtunike suhtes on välja, ta on alati nendega nagu õiendad ja aga noh, see on selline mängijana psühholoogiline, aga nüüd need mängujärgsed ja täiesti õigustatud, ega teises mängus ikkagi Pireuses selgelt nagu kohtunikud soosid, no see oli nagu näha, et seal ei olnud midagi nagu teha, aga noh, seda tuleb ette ja seal on omad ilmselt põhimõttel. Mis sa arvad, kas Salgirisel võiks väikse eelis anda seal poolfinaalis see, et Fenerbahce sai eelmise aastal enda selle tiitli kätte ja mehed on vähem samad, et võib-olla kuskil taga kuklasse motivatsioon on natuke väiksem ikkagi Fenerbahce meestel? Ma ei usu, et neil motivatsioon väiksem on, et neil on kõik sellised professionaalid, et kõik nad tahavad ju veel kord võita ja see on ikkagi nii, ma arvan, nii, nii finantsiliselt kui kõik, no kuigi jah, nende palgad on nii suured, et see nüüd, kas sa võidad või võidas, ei loe, aga see au ja nad on selle tasemel mängijad, et ja muidu nad ei mängiks Obradovitši juures, kui ta ei teaks, et no võtame kas või Jürgen Klopp, kes samasugune treeneriks on, need, kes arvavad, et me oleme juba finaalis, need ei mängi lihtsalt ja nii need treenerid toimivad, nii Jassikevičius kui Obradovič. See, mis eelis võib Šalgirisel veidi olla, on see, et kui nüüd mehed suudavad ise oma sisemuses jääda hästi rahulikuks, et mitte seada endale, et me peame kindlasti minna võitma, vaid nad lähevad, lihtsalt lähevadki mängima, lähevad võitlema iga paljast targalt mängima, sest nevad on oma nii-öelda ülesand täitnud, Fenerbahce veel ei ole. Et see vastutus ja see võidu kohustuse koorem on kõigil teistel peale Šalgirise. Kõigil nendel kolmel üks kõik, kes sinna veel jõuavad. Peale, rõhetame veel kahel üks ole, kes peale veel Fenerbahce. Selles mõttes on Šalgirisel kergem. Ja kuna nüüd suudavad selle nii-öelda pinge maandada ja minna lihtsalt ühte mängu jälle mängima ja võitlema iga selle minuti eest ja järgmise minuti eest, siis ja kui nad siis õnnestuvad ka nii, et ongi, et väga palju ärakukkumisi ei tule, siis ma arvan, et on täiesti šanss. Aga mis see nagu mängulise poole pealt otsustavaks võib seal paaris saada? Kui... Ütleme just selline, et ka Fenerbahcega kõiki ette ei suuda, et kelle päev see kord on ja võib-olla natukene, kui nüüd siin Jassikevičiuse nii-öelda treeneri tarkust on hästi palju kiidetud ja ta tunnetab ja kuidagi mängijana keda ja kus see, mis moodi, siis võib-olla just eilses mängus natukene mul jäi ju silma see, et Mišić jäi hästi kauaks pingile, jäi hästi kauaks pingile ka, noh, nüüd on keelepöördise välja, eks ole, kõige MVP, no. Pangus ise? Ei, mitte pangus, vaid no vasaka. No nüüd on keele peal, just rääksime sest enne, et... No kõigil... Okei, selge, tuleb hiljem, et ikkagi, noh, mängid, kes on hästi kuumad, võib-olla ta niiku lootis juba, et vahe oli hästi suur ja ta annab niiku võib-olla seal, aga tundub, et see... Et need paar hullu viset, mis seal tulid, oligi sellest, et meeskond juba need, kes väljakul olid kaua, hakkasid väsima ja sealt hakkasid eksima, enam ei jõudnud igale poole, et seal võib-olla oleks pidanud nagu targane kõrvalt vaadates rohkem vahetama, et aga noh, juudal endal oli ka siis juba selline, võib-olla tuli selline emotsioon, et nad juba on peaaegu käes ja natuke läks võib-olla nöörid lõdvemaks, aga õnneks läks kõik eesti. No mulle tundub, et ka poolfinaalis see treenerite duellis ka siin Obradovitš ei ole sugugi vähem tark mees kui Jassikevičius. Ei, kindlasti kogemust ju tuhandeid kordi rohkem ja aga no selgelt, ega seal ongi, ütleme, et ega noh, see töö ju nendes mängudes sellel tasemel tehakse ära ju kõik palju enne, et sa lihtsalt treenerina pead suutma hästi rahulikult, mitte emotsioonist minna jälgima, mis seal väljakul toimub, mis vastased teevad, kes on, et sa kuskil nagu nendes kas või kahe võitluses ei jää alla kellelegi, kus tuleb järsku kaks või kolm korvi järjest, kus no, jääd mõne vahetusegi hiljaks või valesid mehed, võtad valesid mehi. Ja eks seal peab lootma lihtsalt mängijate nii-öelda just sellele rahulikusele ja ai küll, et nad suudavad neid vastaste eksimusi ära kasutada, sest noh, põhimängi vastad teatakse nii hästi juba, et kus seal keegi võib eksida, kus võivad tugevad ja nõrgad kohad olla, aga eks mängi, et see sisemine rahu ja enesekindlus ikkagi otsustab. Jah, et sellises ühe mängulises nii-öelda play-offis pisi asjad hakkavad ilmselt lugema. Absoluutselt, iga ründelava palli, iga mööda visatud vaba vise, see annab sellist
see annab vastasele just sellist enesekindlust, iga kiirrünnak, mis sa lased teha. Need on just sellised kiirrünnak, kerge korv, moraalselt mõjub ründelaud, moraalselt mõjub vabakas mööda, moraalselt mõjub lihtsad asjad, mis tegelikult peaks olema enda käes, kui sa neid hakkad ära andma, siis see annab vastasele juurde enda tõmbab enesekindlust maha. Need on üliolulised asjad ühes, just selles ühes mängus. Kui nüüd võtame veel need kaks paari, kus praegu edasi pääseja selgunud ei ole, Himkid sees ka täna õhtul ja Madridi Real Atena Panathinaikos, siis kuidas tundub, kuidas need võivad kukkuda? Alustame Venemaa klubide omavaheliselt, Himki ja CSKA, kus CSKA juhib 2-1. CSKA juhib, noh, seal oli juttu ka, et kohtunikud kuskil aitasid, ma ise noh, neid mänge kahjuks ma ei ole viitsinud öösel vaadata, või minu jaoks on võibolla üllatus, et Himki on nii südilt vastu hakkanud kõigis nes kolmes mängus, ehk ühega nüüd võitis. Et ma arvasin, et seal Himki võib küll ühe mängu võita, aga need vahed teatud mängudest tulevad suuremad olema. Et Himki on mänginud võibolla, kas on CSKA kehvemini mänginud, ei tea, aga no ütleme, et kui nüüd jõu vahekorda vaadata, CSKA peaks saad nii kogemust ja selle puhul edasi minema, ta on ikkagi veidi organiseeritud meeskond, kui on Himki. Noh, jah, kahe sellise ikkagi väga olulise mängija puudumine, Kail Hansi ja Nando De Colo puudumine, ma arvan, kindlasti mõjub, aga ma usun, et CSKA no, peab nüüd juba tänaseks sellest juba üle olema saanud, et nad teavad, et neid ei ole, siis peab leiduma nagu mehi, kes seal tulevad. Teine paar, no Realil on nüüd kõik eelised loomulikult, et üllatavalt, kuidas öelda, kui esimene mäng Panathinaikos tuli tõesti sellise nagu hagijana kallale Realile, siis kaks järgmist mäng on nagu olnud, kui palju pehmemalt on mängitud ja kuidagi, kas see tõesti see 30 punktine võit lõi no. Nendes mingisuguse enesekindlus, et tulebki ära kiirelt ja nüüd on juba raske seda tagasi saada, eks paistab, kuidas nad siis täna lähevad mängima, aga Real on ka selline meeskond, et ega nüüd eelmine mäng ju mingi hulludele kolmestele tänu selle tuli see võit, noh, mis on ka selline, et täna läheb homme ei lähe, no. Et seal ka ei olnud mingit sellist kindlat nagu mängu, et noh, mängiti küll loomulikult, aga noh, need lulli 2-3, no see on Alleluja, et see on nagu sama kui lotos võit, et noh, läks sisse ja noh, tore, aga täna võib mööda minna, et üllatavalt palju usaldati lulli, aga minu meelest Pablo Lassol ongi see probleem, et ta on kuidagi moodi kohustatud teatud mängijatel, teatud mänguaja mängida laskma ja see rikub hästi palju Reali mängu, et ta ei saa nagu panna lulli või Fernandes seal ainult 5 minutiks mängima, siis tõuseb mingi irmu, no võibolla lepingus sees, et ta peab mängima 20 minuti, mis võib täiesti olla. Et see natukene minu arust on läbi aega seda Reali nagu mängu rikkunud, et aga mis sa arvad, kas see lulli tulek ikkagi annab lisakäigu juurde, et terve hooaeg pole mees mängida, nüüd no, ütleme nii, et kui ta sellest kahest tullust oleks need mõlemad mööda paand, siis oleks kindlasti olnud, siis oleks Panathinaikos selle mänguga võinud võita. See võib ka täna juhtuda, et tega ta ju treeninde, ega ta väga heas vormis ei ole enese kindel, aga küll ta täna need viskeid veel rohkem hakkab võtma, see on päris selge. Ja see võib olla kasuks Panathinaikosest. Nüüd on see tahtmine veel suurem ja nii-öelda siin peas enesekindlus, küll ma nüüd panen, ma juba panin. Et vaatame, see on täitsa huvitav ja mis taktika siis Panathinaikos vastu võtab, et kuidas minnakse mängima. Kui nüüd Realist veel rääkida, siis hooaja alguses võitis Luka Doncic väga palju enda peale ja tegi ära ka. Et nüüd on tema roll siin oluliselt vähenenud ja noh, nüüd paar mängu tagasi ma vaatasin, et oli täiesti niimoodi, et tuleb palli üle, söödab ära, jääb sinna äärel ootama ja ülejäänud 4 meest mängivad. Et ei no, kuidas sulle selline asja tundub? No ei tea, et võibolla kui nad mängisid ja siis kui lull veel oli, vähem öelda, et see aeg pole olnud, aga väga palju või ta pole üldse olnud, aga enne kui nad lulliga nii koos mängisid, siis oligi korda mööda, nad nii vedasid ju mõlemad, lull tegi sama asja. See oligi nüüd see mäng, viimane mäng, mis, kus lulli veel ei olnud, teine mäng vast. Ei tea, mis selle põhjuseks on, väga raske öelda. Mulle tundub, et seal Laato ikkagi tahab seda, et see mäng ei oleks nii Doncici kehtnema. Ei, kindlasti, aga see pikas perspektiivis või ütleme play-offides see võib kätte maksta, et kui sul satubki see peab olema ebaõnn ja teised ei ole nii-öelda soojaks ennast mänginud, palli vähe puutuda saanud, ei ole mängus sees, see maksab kurjalt kätte, aga teises küljest eks Doncicit on õpitud ka paremini võtma, ma arvan, et noh, ta on järjest paremini hakkama saadud, et noh, jällegi ega ükski mängija ei püsi ju stabiilses tippformis terve hooaja ja mõnel tuleb see hooaja lõpupoole ja võibolla on Doncicil ka tul, mingi väsimus, mingi väike asi, mis seal segab ja võibolla ta ise ka tunnetab seda, et mitte siis ronida sinna. Teises küljest see minu arust näitab, kui Doncic siin öelda seda IQ-ud ka, et
et teda kõik mehed tahavadki jubedalt seda peedistada ja vahepeal ma olen näinud, et ilma pallita nagu võetaks ka, et ei lasegi saada, et siis ta ise ei hakka võibolla vägi sinna ette võtma ka, et sa lihtsalt, kui sa ilma pallita nii palju tööd pead tegema, saad selle palli hästi kaugele korvist, et see ei tule sulle nagu kasuks, siis jääbki ülend mängib seisma, sa hakkad sealt tulema palliga, et pigem ta võibolla loobki nüüd teistelis neid olukordi ja tegelikult kui ta ongi see, mida Ville just ütles, et kui sul on mängi hästi peal ja ta sinu pealt ära ei lähe, siis sa lähedki võimalikult kaugemale sinna väljaku äärde, sa teed nagu teistel rohkem ruumi, seal mängitakse nagu 4-4 vastu, et on nii tsentritel rohkem ruumi, on läbi minna seal Fernandestel või kellelgi Carrollil, eks ole, Tomkinsil, kõigil on rohkem ruumi, et see on tihti peale selline, et kui nüüd Final Fouri põnevuse perspektiivist vaadata, siis no mulle tundub, et Venema paaris ei ole kahtlust, et CSKA oleks ägedam meeskond Final Fouris kui Hinki. Kindlasti. Aga Real Panathinaikos, kumb sellest paarist sulle kihtim tundub? Noh, ma arvan, et mänguliselt oleks huvitavam, kui Real sinna saaks. Et CSKA Real poolfinaal. CSKA oleks väga, väga kõva poolfinaal ja jällegi, et see, mis on siis, ütleme, noh, mis on Reali nagu miinuseks läbi aegade olnud või üldse minu arust Hispaania korvpalli miinuseks on see, et ka koondisel tihti peal, et kui nad ei suuda nagu mängu dikteerida ja ees olla selgelt seal 10-15 punktiga, et siis nad tihti peale kipuvad, noh, ütleme, et nagu oli viimane mäng, oli läks nugade peale, tegelikult nad ju dikteerisid kogu mängu, aga ja kui need paari lolli viset poleks tulnud, me ei tüüpree keegi ja kuidas siis oleks lõppenud, okei, läksid sisse kõik, aga just suki 50-50 mängud, Real tihti peale kipub lõpus justi kui kipsi minema, et jääb seal liiga ühe mehe peale, paar lollust ja vastased sõidavad eest minema. Kas see oli juba siis, kui sa ise mängisid? Jaa, absoluutselt, see oli siis, kui olid veel korbalaanid ja kõik vastavad sa Sanne Pifaniod ja et kui neil lasta nende mängu mängida ja nende rütmis ja joosta kiireid ja visata rahulikult ja noh, ütleme, siuks nad ei, noh, see muidugi, mis siit on, saab oluliseks olema, kui palju kohtunikud nende igast teatri peale välja lähevad, Real on siin nagu meister, et täiesti, kui nagu nende kohtunike töötlemise ja nende reiesed, noh, me vaatame, kuidas seal iga väikse kõksu peal lennatakse 7 meetri teemale ja noh, kodusaalis ka selge seal võetakse kõik nad ära ja no, aga noh, et selles mõttes jah, kindlasti oleks, ma arvan, et oleks huvitavam poolfinaal Real CSKA, ka oli põhimõtteline vastasseis. Aga tänud Heino stuudiosse tulemast, viies verandaaeg sellega veel ei lõpeta, ootamas on ka Kuulbeti panustamisrubriik, aga aitäh! Aitäh! Kommentaarid eest! Kuulbet, aus ja eestimaine! Ja viies verandaaeg jätkab Kuulbeti panustamisrubriigiga. Jarmo, mis sa nüüd oled tänaseks välja valinud? No kuna siin Euroliiga teema oli, siis võtame kohe sealt kaks mängu Euroliigast ära, et õhtu esimene mäng kell 8 Himki kodusaalis võtab vastu CSKA. Himki võidukoefitsient 2,45, CSKA 1,61, et miks mitte Himki peale panna? Miks mitte, aga kuulsid küll siin praegu spetsialist arvas, et CSKA võtab selle mängu ära ikkagi. Aga tõepoolest, kui nüüd vaadata seda eelmist mängu, et noh, Moskvas on see kodusaal ka mingil määral noh, selline fiktiivne mõiste, sellepärast, et teatavasti Himki Euroliigat ei mängi mitte kodusaalis, vaid Matissis veidi suuremas saalis. Nii et eks seal on mõlema meeskonna poolehoidjaid, aga jah, selline ütleme, psühholoogiline teadmine on neil olemas, et kodusaal. Nii et kui on koefitsient üle 2,4, siis võib täitsa proovida. Just. Nii, teine kohtumine siis kell 22.00 Madridi Real Panathinaikos, mis Hispaanias mängivad. Suhteliselt suur eelis antakse siin Realile, sest nende koefitsient 1,37, Panathinaikosel see vastu 3,33, et tundub ka üsna magus ikkagi. No tundub magus, aga samas mulle ei tundu, et Panathinaikos võita võiks seda mängu, et noh, ma kahtlustan, et Real ei taha teinasse tagasi minna ja noh, et kaks mängu järjest nad on võitnud ja noh, Pigem usun, et nad võtavad tänagi ära. Kuidas on handicapiga loodu? Handicapiga on nii, et kui anname Panathinaikosele 6 punkti ette, siis on nende koefitsient 2,02, ehk siis viiega või vähem võivad kaotada. Jah, no võt, siin on väga raske hinnata, kas nüüd siin. Siis kui seal mängu lõpus võib Reali edu olla mingi 3-4 punkti ja läheb nii-öelda viimase selle viske peale või hakatakse seal neid vigu raiuma, siis hoopis vahe läheb suuremaks, nii et noh, see handicap 6 punkti on täpselt selline, et noh, põhimõtteliselt võimatu öelda, kuidas
kulli kirja paras visata, et kui, kui tahad handicapi võtta. Kes usub, et Real siis ülikindlalt võidab või noh, kindlalt võidab ära, siis on 1,87, et see algab peaaegu kahekordselt saab tagasi. Nii, võtame siis NBA ka siia lõpetuseks, et meie küll kõige suuremad eksperdid ei ole, aga siiski teame seda, et Toronto Raptors hästi mängib ja nendel on nüüd seeras vaja ühte võitu, kui ma ei eksi. Nüüd võõrsil minnakse laupäeva öösel Washingtonis seal see Wizardsiga vastamisi ja kui Toronto võidab, siis 2,14 nende koefitsient, Washington 1,78, et Ville, kas sa paneks Toronto peale, et lõpetavad selle seeri ära? Noh, samas ma ei välistaks seda, et läheb nii nagu siin ühes teises idakonverentsi seerias, kus kõik kodumeeskonnad on oma mängud ära võitnud, et Boston ja Milwaukee, kus praegu seis on 3-3 ja mõlemad on kolm kodumängu võitnud, nii et ega siin ju on sama seis tegelikult, Toronto alustas kahe võiduga, siis Washington võitis omakorda kodus kaks mängu ja ma pigem arvan, et Washington on võimeline täiesti kodus ära võitma. Et võibolla soovitas isegi seda, et Washington võidab üle kahe punkti, et see handicap on väga väike, et siis 1,92 Washingtoni handicap. No jah, see handicapi teema liiga palju mulle siiski ei meeldi, nii et see 1,78 ka ma arvan liiga kehv koefitsient ei ole. Selge, nii on. Ja kolm soovitust antud, sellega viies verandaeg lõpetab tänaseks. Aitäh kuulamast ja uus saade juba järgmisel nädalal. Kuula meid igal teisipäeval Õhtulehest, SoundCloudist või iTunesist ning ära unusta meie podcasti tellimast. Coolbet, aus ja eestimaine.